Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramin, para kiai, para masyayikh sè abdhina sangat amolja'aghi. Langkong-langkong kepada yang terhormat Bapak Wakil Direktur, Bapak Amir Hamdan, dan juga kepada yang terhormat Takmir Masjid, Bapak Doktor Akram. Jhughân dâ' sadhâjâna para hadirin, hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, asokkor dâ' ajunan Allah, Madhurâ Indonesia ka'dinto. Paham sadhâjâ, ènggi? Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pagi ini kita mendapatkan limpahan hidayah taufik dari ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga ini menjadi bekal kita kelak di saat kita menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Salat dan salam kita curahkan ke haribaan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para keluarga beserta sahabat-sahabatnya. Para hadirin hadirat rahimakumullah, acara pengajian yang dikemas dengan acara maulid di rumah sakit ini sangat menarik sebenarnya. Karena ini sangat erat hubungannya dengan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah mempunyai titel, yaitu Tabibul Mukminin, dokternya orang mukmin. Karena apa yang telah diajarkan Baginda Nabi Muhammad itu adalah obat bagi orang mukmin. Sekarang kita merayakan atau berbangga menampakkan kebahagiaan atas kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu salah satunya meneladani akhlak-akhlak Rasulullah. Sedangkan akhlak ini luas. Akhlak kepada Tuhan, akhlak kepada makhluk, akhlak kepada diri sendiri, termasuk menjaga kesehatan. Akhlak kepada makhluk termasuk menjenguk orang sakit. Itu sebagian dari membela Islam. Karena orang yang menjenguk orang sakit itu tidak akan keluar kecuali 70 malaikat menunggunya untuk meminta ampunan kepada Allah untuk orang yang menjenguk orang sakit. Jadi saya tadi mikir, ini berapa pahalanya perawat ini? Ini berapa pahalanya para dokter ini? Bukan hanya menjenguk tapi menolong. Bukan hanya menjenguk, tapi memberikan jalan keluar, memberikan semangat. Nah, maka dari itu, kèng tinggal jhâ' la ngambek jenguk malolo torè asolat. Aku menjenguk orang sakit, ta' abhâjâng kan repot ka'dinto. Dari ka'dinto, para rabu sè bâdâ molja, ini hubungannya sangat erat dengan akhlak. Akhlak Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena termasuk dari akhlak diri kita kepada diri sendiri, yaitu menjaga kesehatan. Salah satunya mengikuti apa yang dilakukan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ada ulama yang berpendapat, barang siapa yang mengikuti jejak Rasulullah, sunnah-sunnah Rasulullah, atau jibilliyatur Rasul, kebiasaan Baginda Nabi Muhammad, tidak akan pernah merasakan sakit kecuali mati. Maksudnya sakit untuk sakaratul maut. Sebelumnya itu nggak pernah sakit. Makanya para ulama itu yang mengikuti sunnah-sunnah Rasul, cara makannya, cara tidurnya, cara bagaimana masuk ke toilet, keluar dari toilet, bagaimana cara berkomunikasi dengan keluarga, cara berkomunikasi dengan famili, itu mengikuti bagaimana ajaran Rasulullah, sunnah Rasulullah, kebiasaan Rasulullah, maka orang itu tidak akan pernah merasakan sakit. Sakit luar, zahir, sakit batin. Nah, sakit batin ini apa? Ini yang banyak sakit hati. Karena apa? Karena iri, karena dengki. Nah, kebanyakan sakit ini mulai dari hati. Makanya sama dokter kan disuruh tenangin. "Tenang, Pak, udah jangan khawatir, insyaallah sembuh." Bânnè pas èko'-tako', "Insyaallah dumalem sampèyan matè, Pak." Panèka ruwet nèka. Nèka dokter sè maruwet, Pak. Panèka termasuk ghâlânon. Makè la secara akal, dumalem sè matèya, ta' langkong mon bisa jhâ' parèng onèng. Nèser tako' sajân pandâ', Pak. Karena apa-napa? Prediksi ka'dinto dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ tidak bisa memprediksi umur. Hanya saja kemungkinan ini 2 bulan lagi. Kalau dari penyakitnya. Sedangkan bi' Kanjeng Nabi Muhammad kan èbâlâi ka'dissa'. Èbâlâi carana nyandhâ' orèng ghering. Termasuk dari haqqul muslimi 'alal muslimi khamsatun. Haknya orang muslim kepada orang muslim ini ada lima. Salah satunya i'adatul mardha, yaitu menjenguk orang-orang yang sakit. Dan tata krama, etika, akhlak menjenguk orang sakit memberikan semangat kepada mereka. Tuhur, insyaallah. Ini yang disunahkan. Tuhur, insyaallah. Suci, nggak ada penyakitnya. Kalau dari wajahnya ini kamu sudah sembuh. Nggak pucat kok. Ini sudah glowing wajahnya. Insyaallah besok sembuh. Bukan, aduh, anu, kana'. Siap aghi tako' labâng ta' buwâ' dâggi' katèl sè maso' ka dâlem. Panèka kan sajân sara orèng akadhi ka'dinto. Nah, ini sebenarnya kita coba kita sekarang belajar di maulid ini bagaimana meneladani baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena maulid ini identik dengan akhlak. Kenapa Rasulullah datang? Karena Rasulullah datang ini membawa visi misi. Visi misi Rasulullah adalah akhlak yang mulia, menyempurnakan akhlak baik. Akhlak baik sudah ada. Kalau kita belajar filsafat, kalau kita belajar tentang peradaban, kalau kita belajar tentang qanun, kalau kita belajar tentang adabul Arabi, dari dulu sejak Rasulullah sebelum datang akhlak sudah ada, tapi tidak sempurna. Akan tetapi Rasulullah datang, "Ma bu'itstu la'anan wala sabbaba." Saya tidak diutus untuk pelaknat, saya tidak diutus untuk pemaki, pencaci. "Innama bu'itstu litatmimi makarimil akhlak," atau "liutammima makarimal akhlak." Saya diutus untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang baik. Jadi dulu itu yang namanya menghormati yang lebih tua, menghormati orang yang lebih tinggi nasabnya itu memang sudah ada. Akan tetapi dikoridori sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak kebablasan. Yang namanya menolong orang dari dulu sudah ada. Mau menolong orang, menolong famili, tapi nolongnya bagaimana? Tako' pas ghâlânon, tong kaulâ bâdâ orèng sasar misalnya. Dhân kaulâ nyasar, "Kamma, Pak?" "Dhân kaulâ terro nyongngo' orkes, polana bidu'na din-raddin." Kadhi ponapa? Menolong orang kan baik. Ka'dissa' ka kanan pas ka kiri, teppa' bâdâ palapa, Pak. Panèka kan ta' ollè ghânjhârân makè nolong. Karena menunjukkan ke tempat maksiat. Nah, maka di situlah Rasulullah membatasi, bâ'na nolong ollè, tapè bâ'na nolong batasin. Jhâ' sakabbhina tolong. Arapa na' nyabu? Aya, aya, engko' andi' alat nyabu, dhuli la nyabu-nyabu, nolong orèng panèka. Kèng bânnè ollè ghânjhârân. Tapè kadhi ponapa carana dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ? Berbuat baik, disempurnakan lagi akhlak kita. Termasuk Rasulullah ini, cara keseharian baginda Nabi Muhammad ini tidak luput dari Al-Quran. Tidak luput dari akhlak-akhlak yang memang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Sayyidatuna Aisyah pernah ditanya oleh salah satu sahabat, "Ya Aisyah, bagaimana akhlak Rasulullah?" Rasulullah dijawab oleh Siti Aisyah, "Kana khuluquhul Quran." Akhlaknya Rasulullah itu Al-Quran. Bagaimana Al-Quran? Satu contoh. "Wa ja'alnal laila libasa, wa ja'alnan nahara ma'asya." Apa maksud itu? Ayat itu. Pangèran ka'dinto adhâddhiyaghi malem tempat istirahat. Adhâddhiyaghi sèyang tempat alako. Dhâddhi mon tengnga malem jhâ' alako. Mon kèran ta' mendesak. Karena kan cè'pon Rhoma Irama begadang jangan begadang. Karena apa? "La tashar fil lail." Karena bâdâ ulama sè ngarammaghi, tangè malem kecuali asojud ka Pangèran. Bahkan kalau sholatnya mulai dari maghrib sampai ke subuh, nggak baik walaupun sholat. Anda butuh istirahat, sedangkan kita butuh berakhlak kepada diri kita sendiri. Bâdâ bâkto, mangkana bâdâ qailulah è pagi. Malè semangat. Di saat baru jam 9 atau sebelum jam 9 Anda lebih baik tidur. Nanti bangun jam 12 atau jam 10 baru Anda bersujud kepada Allah. Jhâ' la sojud malolo, binèna èntrèn kellonèn ghelluna. Tako' pahalakon sojud malolo. Apa nèka sènga' bâdâ pahala, ada waktunya semua. Ini Rasulullah meneladani akhlak. Bagaimana sebagai muslim, bagaimana sebagai mukmin menjaga kesehatannya. Ini dicontohkan oleh Rasulullah. Sedangkan banyak orang Sudah terlalu kolot, terlalu fanatik. Eh, ta' osa, apa ma' ghi' olahraga, ah. La neng-enneng neng è langghâr, la awirid, la ngajhi. Lerres, Pak, rèng ngajhi bhâghus. Lerres orèng awirid, awirid bhâghus. Tapi ingat sabda Rasulullah, "Al-mu'minul qawiyyu ahabbu indallah minal mu'minid dha'if." Orang mukmin yang kuat lebih dicintai di hadapan Allah daripada yang lemah. Karena apa? Ibadahnya, maksudnya sè kuat ibadah, bânnè kuat atokar bân orèng maksudnya. Èngghi ya, kuat, kuat apa? Taat kepada Allah. Daripada lemah, saporan, saporan, wal iyadzubillah, stroke. Ampon la malarat sè asojud ka Pangèran. Sojud ta' kèra samporna. Pagghun sè kuat sè lebbi samporna. Sedangkan kakowadhân ka'dinto èkaollè kalabân usaha bân do'a. Kalabân partolonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ghâlânon, akidatan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ panèka kodhu loros, Pak. Sedangkan kaulâ bân ajunan memahami tentang moderasi beragama. Moderasi beragama ka'dinto pertengahan. Pertengahan termasuk è dâlem kasehatanna. "Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadzakkarun." Dalam ayat ini, Allah memerintahkan tiga dan melarang tiga. Cara melarang dan memerintahkan saja sudah moderat, adil. Apa adil ini? Adil ini juga badan kita butuh adil. Orèng adil panèka ta' kodhu andi' binè empa', Pak. Orèng adil ta' kodhu andi' binè tello'. Orèng adil ka'dinto makè ta' andi'â binè wajib adil. Ka pasèra? Ka bân dhibi'na adil. Malè baik odi'na. Makan, berhenti sebelum kenyang. Kan adil panèka. Mon kenyang ghillu nèsèr tabun, Pak. Lambung ècapo'. Mon lapar ghillu nèsèr tabun jhughân lambung ècapo'. Pertengahan. Berhenti sebelum kenyang. Ka'dinto Islam, moderasi beragama. Kanjeng Nabi di awal Islam, Rasulullah itu sholat sampai hatta tawarramat qadamah, sampai membekas Rasulullah dari saking banyak sujud, banyak sholat kepada Allah. Dan di akhir-akhir Islam Rasulullah mengurangi, takut ditiru para sahabat. Takut sahabat ndak mampu. Tako' sahabat pas abhâjâng ghân samalem ta' ambu sama sakalè, ghâlânon rajin jhârâng èntarè. Kan ta' bhâghus kèya, Pak. Tako' orèng la pas alako saarè samalem. Apa napa? Orèng abhâjâng saarè samalem, èsoro alako ta' endâ'. La engko' ta' ngakan apa enca'na Pangèran. Malè Pangèran sè makan ini, gila angangai compol. Sebagai kita, keyakinan Muslim, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rezeki kepada orang yang kerja, kepada orang yang tidak kerja, mungkin. Allah kuasa, Allah Maha Kuasa. Tapi kita hidup di dunia. Kita hidup di dunia, dunia ini adalah tempatnya usaha. Pernah paman saya, Kiai Haji Saiful Jabbar, di Sampang, Allah yarham, beliau sudah wafat, menggali sumur, Pak. Dalam, sumbernya nggak keluar-keluar. Dan kedalaman beberapa ratus meter, menemukan batu. Batu yang bulat, oval. Ternyata batu ini nggak ada lubangnya sama sekali. Penasaran, diangkat batu itu, disuruh pecahkan sama santrinya. Dipecahkan, Pak. Setelah dipecahkan, langsung abukka' bâto, è dâlem bâdâ katan. È dâlem bâdâ katan. Subhanallah, sèra sè makanè kata'? Èngghi. Mon ghâlânon kata' kanto kan ghi' nyarè anu, ghi' nyarè mo'-nyamo' kadhâng ghi' ajhâlân jhilâ ka sakan ka'dinto. Panèka kamma bâdâ è dâlem bâto, pasèra sè maodi', pasèra sè ngènomè. Rajâ katan ka'dinto. Memang lakaran la bâdâ, tapè kaulâ bân ajunan sadhâjâ èwâjibhâghi untuk usaha. Dhâddhi sampèyan usaha, kaloppaè ka Pangèranna, ajunan ta' moderat. Ajunan tidak bermoderasi beragama. Kalèro. Pas ta' abhâjâng. Sè ka'dinto abhâjâng malolo, sompamana. Adu'a malolo, ta' alako. Sampèyan ta' teppa' akidana. Ghâlânon, kodhu pateppa' sampèyan alako tawakkal, sè aberri' rejekkè, bânnè lakon tapè Pangèran, tapè sampèyan alako. Apa napa? Ka'dinto sebagai etika. Beradab. Ponapa? Berakhlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè èkamaksod adil. Ka'dinto sè èkamaksod moderasi beragama dalam akidah kowa. Nah, dhâri ka'dinto para rabu sè bâdâ. Panèka kabbhina akhlak. Èpakon adil. Apa adil itu? At-tawazun bainal juz'ain, ya, pon. Dhâbuna agama ka'dinto èbahas. Apa adil itu? Jhâ' sakèng bâdâ tèmbhângan duwâ' padâ. Ta' mèrèng ka kanan, ta' mèrèng ka kiri. Maksodda kadhi ponapa? Dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto butuh moderasi beragama, sadhâjâ ka'dinto. Dalam kesehatan, dalam ekonomi, bâdâ moderasi beragama. Ekonomi kadhi ponapa? Ajunan andi' usaha misalnya, toko. Apollo non sampèyan misalnya. Pas bâdâ sèttong ma' kaè. Wuh, ma' kaè, kassa' apollo kala' bân sè èssèn kabbhi dâlem. Nèka ta' bhâghus. Karena apa napa? Sampèyan lagghun ta' bisa sedekah polè. Sampèyan ta' bisa mengembangkan masjid, ta' bisa mengembangkan madrasah, gara-gara ta' andi' usaha. Dhâddhi usahan panèka bâdâ bâktona sampèyan asedekah, bâdâ bâktona sampèyan ajhuwâl, bâdâ bâktona sampèyan azakat. Ka'dinto sè èkoca' pertengahan. Bânnè paghâlânon adhâghâng malolo, ana'na ngala' permen ètapok, Pak, soro majâr, Pak. Kan panèka sara ghâllu, berarti panèka kan kreket berarti. Èngghi saka'dinto, apa? Tang bhâlâ gratis. Tang alè' gratis. Gratis bangkrut tuh pon, Pak. Gratis kabbhi, bâdâ bâktona sedekah ka bhâlâ, bâdâ bâktona ajhuwâl ka bhâlâ. Panèka Islam. Islam panèka ghântheng, Pak. Islam panèka indah, èator kabbhi. Dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ mangkèn ghâlânon. Mangkèn bi' Islam dilarang perzinahan. Tapè bi' Islam èsoro abinè. Sènga' pintu bâdâ menuju, sedangkan manossa panèka fitrahnya manusia ghâlânon saporana kabbhi andi' syahwat. Kadhi ponapa carana? Panèka nikah. Sampèyan èbâtessana, panèka nikah. Sampèyan anikah. Daripada sampèyan perzinahan ka bârâ' ka tèmor, ruwet dhâggi'. Dhing nyèttès pas karoghuna andi' panyakèt HIV. Kan saka'dinto. Ajhâjhân ka bârâ' ka tèmor. Èlarang bi' Islam. Panèka pernikahan. Sampèyan korang dâri sèttong, nambâ polè ta' pa-napa. Panèka ghâlânon, bânnè kaulâ nyoro ka'dinto, Bu, menjelaskan. Menjelaskan. Tapè ghâlânon, ajunan nambâ empa', kènga'è. Tanggung jawab. Anyamarèng abinè polè panèka ibadah. Tadâ' ibadah panèka nyaman, Pak. Sampèyan pèkkèrra rèng abinè polè senneng, menikah lagi, ka bârâ' ka tèmor, ngambul sè sèttongnga ngallè ka sèttongnga jâ pon, kan saka'dinto. Èngghi bâjângnga sampèyan, sampèyan atanya ka kaulâ billahi ruwet, Pak. Mon pas aghâlânon sampèyan, kaulâ terro abinè apa? Ampon, sèttong bhâi. Sèttong. Èngghi senneng dâ' adâ'na, nyaman rèng mantan anyar, binè sèttong bhâi senneng dâ' adâ'na, Pak. Tapè panèka adil kadhi ponapa? Bâlânjhâ mon ta' padâ. Ghâmpang mon karoghun bâlânjhâ. Dâ' napa mon ngamok ka sè towa? Sè towa ngamok, atokar bân sè towa. Sè tersenyum è adâ'na sè ngodâ. Jangan melampiaskan. Sompamana tokar bân sè ngodâ, sè tersenyum è adâ'na sè towa. Jangan melampiaskan, kassa' ta' andi' sala. Sènga' rèng binè' ka'dinto mon kadhung sabbhâr nolaèn, Pak. Billahi ongghu, Pak. Jhâ' aghâjâ. Bânnya' rèng lakè' odi'na ta' senneng ghârâ-ghârâ rèng binè', Pak. Dhâbuna para ulama, orèng abinè polè sè berrâ' bânnè adil nafkan. Sè berrâ' bânnè adil ngènapa, bhunten. Sè berrâ' dâ' napa sè terro nambâ'âna sè towa sakè'en panèka. Panèka dhâbuna para ulama. Dhâddhi ghâlânon, ghâlânon. Panèka èbâtesè bi' Islam. Èbâtesè kabbhi. Lambâ' è sebelum Islam, mangkana sampèyan tot-patot sè lebur ka molod, panèka rèng binè'. Karena apa napa? Mon pas tadâ' Kanjeng Nabi, kadhi ponapa nasibba rèng binè', Pak? Rèng binè' panèka lambâ' saporana. Ènga'an bhârâng kassa', Pak. Ènga'an mobil, jhâ' sè nyamangkèn. Èjhuwâlâ terserah. Karena apa napa? Sebelum Rasulullah, orèng panèka bâdâ abinè tos 50. Bâdâ abinè 50. Sejak dâtengnga Kanjeng Nabi Muhammad, sedangkan è zaman jahiliyah ka'dinto, mon la rèng binè' nèka èkabin sampè' 50, mon matè sè lakè' ka'dinto, panèka binèna dhâddhi warisan, Pak. Terserah, mayu ghâbâyâ budhâk, èjhuwâlâ, makè lambun dhibi'. Panèka lambâ' è zaman jahiliyah. Rosak lambâ'. Mon bâdâ rèng binè' lahir, èbhendhem dhi'-odhi'. Dâri ka'dinto Kanjeng Nabi rabu. Sampè' sebelumma sèdhâ Kanjeng Nabi, "Istausu bin nisa'i khaira." Kènga'è, Kè', ko' messèna rèng binè', perlakukan dengan baik. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Eh, sahabat, ayo, sè andi' binè lebbi dâri, anu, sè andi' binè bânnya', buwâng kabbhi pakarè empa'." Apa napa Kanjeng Nabi ma' saka'dinto? Mon sè èpakarè sèttong, ta' ollè lebbi dâri sèttong, poko'a bânnya' rèng azina, Pak. Saporana, makè ma' kaèn ta' menjamin mon ta' azina, Pak. Ghâlânon saporana, abhânta kaimanan mangkèn, è zaman mangkèn panèka padâ ruwet, Pak. Èngghi makè sè negghu' mik asurbanan panèka padâ ta' ètemmo, Pak. Ajâ aghâjâ. Kèng mangkèn ghulâ bân ajunan sadhâjâ ngormat aghâma mangkèn. Katemmowan bân ghulâ asalaman, ghulâ nèka è sabâ' tengnga, ghulâ manjheng, nèka ngormat hadis panèka. Mon pas padâ èbukka'a aèbbhâ kabbhi. Malem alako ponapa? Ghellâ' alako napa? Lagghu' alako ponapa? Tadâ' sè bângalla kalowar compo'na kabbhi. Apa napa? Aèbbhâ padâ bânnya'. Mangkana jhâ' wa-matowa odi' è dhunnya. Karna apa napa? Kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto mangkèn ta' pastè, torè. Bapak Direktur, anya-tanya kaulâ. È kobhurân salamet ponapa ta' salamet? Salamet ponapa ta' salamet? Ah, ta' ngalamin, ta' onèng kan? Ah, sampèyan atanya ka penceramah panèka mangkèn, salamet ponapa ta' salamet? Ta' onèng, kèng ngarep mandhâr salamet. Mon karo ghun ghi' ta' jelas, ma' dhâk-maghendhâk ghâ' dhunnya. Makè la ana'na pasèra, toronan kamma'a bhâi, jhâ' dhâk-maghendhâk, Kè. Èngghi, lakon pateppa', paandi' akhlak bulân Molod mangkèn, torè. Èngghi. Nèka, abâli polè ghellâ' ka adil, èngghi. Adil. Pon, lastarè pon ghellâ', tako' pas ollè kè' tabu' dhâggi'. Dhâri ka'dinto para rabu sè bâdâ molja. Dan kaulâ sareng ajunan mangkèn ka'dinto bi' Kanjeng Nabi Muhammad, sènga' ta' èsettop sèttong, tapè èberri' empa'. Èngghi, apa yang terjadi mangkèn? Kaulâ panarèna, waktu saya haji di Mekah, ngobrol dengan kepala Kemenag Pamekasan, Pak Haji Mawardi. Pak Haji Mawardi main ke rumah saya di Mekah. "Gimana, Pak? Ternyata sekarang sudah ada kelonggaran. Dulu ASN kan tidak boleh menikah lagi." Èngghi. Dulu. Mangkèn ghâllu. Kaulâ ta' abahas sampèyan èsoro menikah lagi, èngghi. Kèng panèka hikmah, dâ. Malè rèng binè' ka'dinto, malè ajunan sadhâjâ tidak terlalu menentang. Sampèyan mangkèn, yang namanya poligami tidak ada. Tidak baik, murtad sampèyan, nentang Al-Qur'an. Mon la ta' endâ', Bi', ampon, rakan soro jhâ' abinè, pèkot mon parlo. Kor ta' langkong panèkan, jâgâ, jhâ' sampè' menentang Al-Qur'an, jhâ' sampè' menentang Islam. Tako' kaimananna dhâggi' dhâddhi korban. Sompamana la ta' endâ', la pèkot sè lakè' rantai mon parlo. Ta' bâdâ èngan wa'-wa' pèngghir jhâlân. Èngghi, kèng panèka dhusa pagghun. Èngghi. Dhâri ka'dinto, kaulâ mangkèn ajhellasaghi ponapa. Ternyata mangkèn ASN ka'dinto bâdâ kalonggaran apa-napa. Bânnya' mangkèn saporan-saporan. Orèng binè' terlantar, Pak. Dâ' napa? Ma' sakè' abahas panèka, dâ' napa? Enta kok sajân ghering, rè, asalla. Maka dhâri ka'dinto para rabu sè bâdâ molja. Kaulâ dhibi', Al-Faqir Hamid ta' karo ghun acaramah è masjid. Kaulâ panèka sampè' maso' ka tempat pelacuran, Pak. Alasanna mereka ditinggal suami. Siapa yang mau ngasih makan saya, anak saya, ibu saya, bapak saya? Eppa'na bahkan bâdâ sè ahli aghâma, è roman. Ana'na amèt alako ka Jakarta saporan, ajhuwâl, Pak. Pasèra sè paduli? Pamarènta ampon la ta' nottot, bânnya' ra'yat sè mèskèn. Makaè mangkèn tor jhâ' egois. Maso'en, kita sebagai lampu. Masjid bhuto lampu. Jeddhing bhuto lampu, makè jeddhing. Bânnè pas jeddhing ta' èberri' lampu. Saporana kèla teppa' kaèlong lagi, Pak. Èngghi. Torè mangkèn ka'dissa bhuto ka pembimbing ka'dinto mereka. Bhuto, apa napa? Bânnya' terlantar gara-gara korban rèng lakè' panèka, Pak. Mangkana rèng lakè' panèka dhuli abât-tobat, torè. Duh, lah. Nèser rèng binè', Pak. Nèser. Panèka sampè' nyarè pekerjaan akadhi ka'dinto. Para rabu sè bâdâ molja. Panèka adil èajhârin Islam. Permusuhan bi' ajunan Allah dilarang. Sènga' berbuat mungkar dilarang. Berbuat mungkar ka'dinto è ka'dimma'a bhâi. Berbuat mungkar è masakè', berbuat mungkar è masjid, berbuat mungkar è langghâr. Panèka masing-masing andi' gangguan, Pak. Gangguanna ajunan sadhâjâ ka'dinto sebagai dokter, sebagai perawat, mon la kadhung ta' mood, mon la kadhung bhusen, ghâlânon, ètè'-seltè' makè bhâsana, Pak. Bânnya' napa ta' bânnya'? Ngako bhâi. Infus aghuli, jhâjhâr neng, jhâ' la aghuli bhâi. Neng, èngghi sè ka'dinto, karena apa napa? Yang namanya ibadah pagghun bâdâ gangguanna. Padâ bân ghellâ', yang namanya ibadah makè abinè polè bânnya' kèya gangguanna. Pak, sing la entara ka sè ngodâ ka sapa' è bâng-labâng bâdâ ana'na sè towa èjhelling. Billahi mangghâ nangès, Pak, ta' tega, Pak. Kèng jhâ' kajâ cè' la nyaman kawâjibhân. Kan saka'dinto, sampèyan mangkèn bâdâ è lem compo'na. Teppa'na neng è masakè', è kantor nang-tennang, ko'-roko'an, èr-dhâ'ârân, kassa' pasèn la kejjhâng-kejjhâng. Sengka senter, Pak. Karena apa napa? Ibadah. Coba bi' sampèyan labân. Tapè ghâlânon ajunan sèdhân sèdhâ bhâghus laèn arè. Kor arabât orèng Sè songkan. Karena apa-napa? Panèka bânnya'-bânnya' lakon sahabat lambâ', termasuk ruqyah. Ruqyah ka'dinto bâdâ. Kèng ruqyah bi' rèng mangkèn dimanfaatkan, pas dimamandhi bâr-mangabâr ponapa kabbhi, bâ. Jhâ' parcajâ. Sahabat lambâ' ta' saka'dinto. Ruqyah è dâlem Islam bâdâ ponapa tadâ'? Bâdâ. "I'ridu alayya ruqakum," dhâbuna Kanjeng Nabi, "Padâna ruqyana sèdhâ, bi' engko' congngo'a tako' bâdâ kamusyrèkan è dâlem." Mangkana orèng aruqyah ka'dinto kodhu entar ka kèyaè, jhâ' entar ka dhukon. Mon entar ka dhukon, tako' bâdâ kalèma syirik. Mangkana ghâlânon bâdâ ponapa, sasajèn-sasajèn biyasana bu'-sobu'. Ghulâ andi' carèta tentang bu'-sobu' panèka, Pak. Lambâ' ghulâ ghi' kana'an panèka è pondhuk, è compo', santrè panèka bâdâ ghering, Pak. Ternyata gheringnga aghâjâ' sabhârengan roghâ. Bânnè pas èpècèttaghi, Pak, èntarraghi ka dhukon, dhâri parcajâ rèng towana ka dhukon. Ca'èpon dhukon arèya jinna bâdâ è budina jeddhing. Ah, dhâddhi kodhu bherri' bu'-sobu', bu'-sobu'na bherri' roko', bherri' ghudhu, bherri' ponapa. Kebetulan santrè lambâ' panèka kotara, Pak. Bânnè santrè mangkèn, santrè mangkèn kan indekos kabbhi dhâ'âr, lambâ' atana', mon la kadhung lapar, adâ' 3 jam sadhâ'âr. Lambâ' panèka mellas santrè ka'dinto, Pak. Nyarè kaju ka sabâ, nyarè kaju ka hutan. Ghâlânon, jeddhing nèka lambâ' tadâ', Pak, untuk WC. Dhâddhi pènter ka'dissa', santrè mon la kadhung terro ka toilet, jhujhuna jhâ' sakènga. Ka'-berka' ka songay, èngghi mon ta' tako'an, Pak. Mon tako'an kadhâng ghi' ta' marè kok tako' bi' kancana sempet bân bâto, buru, Pak, burung, Pak. Panèka lambâ' santrè. Dhâddhi lambâ' carètana ka'dinto. È pondhuk panèka lèbârân ka dhukon, Pak. Oh, bherri' bu'-sobu', bherri' nasè', bherri' jhâjhân, èngghi. Bu'-sobu'na panèka èsabâ' è budina jeddhing. Èpendhengngin bi' santrè, Pak. Èpendhengngin. Rèng towana molè èkakan bu'-sobu'na, Pak. Dhing la sanapa jhâm kalagghuwânna abâli, ècongngo' bu'-sobu'na tadâ'. Adhu, ongghu jina dhujân. Dhinèng santrè. Dhâddhi jhâ' ta' ollè orèng akadhi ka'dinto. Sasajèn mon orèng muslimin ta' ollè alako ka'dinto. Ah, dhâddhi ponapa? Dhâbuna para sahabat ka'dinto lambâ', sahabat ka'dinto toman perjalanan menuju jihad. È tengnga perjalanan, ponapa? Sahabat ka'dinto butuh tempat istirahat. Lèbât melintas è sèttong kottha, sè ka'dimma kottha ka'dinto, setiap kottha bâdâ ketua qabilah, ketua suku. Sahabat ka'dinto èdhi. Manabi èdhi'in dân kaulâ terro istirahat è ka'dinto. Ponapa? Ternyata ketua qabilah teppa' èsengnga' kala. Panèka èjellassaghi è dâlem hadis Riyadhus Shalihin tentang ponapa? Tentang ponapa? Kalopen dân kaulâ bâbâ ponapa? Èjellassaghi ka'dinto, ècarèta'aghi. Pas sahabat ka'dinto atanya, "Engko' ollè istirahat è kottha dinna'?" "Ta' ollè." Ca'èpon ketua qabilah. Pas ta' abit ketua qabilah èsengnga' kala. Wah, bârâ sokon, Pak. Pas ngoca' ketua qabilah, "Sapa dâri dinna' sè tokang ruqyah?" Èjâwâb bi' anu ka'dinto, bi' sala sèttongnga sahabat. Kaulâ kalopen asmana sahabat ka'dinto, èjâwâb, "Sèngko' tokang ruqyah. Kèng engko' mènta hadiah. Mon marè ruqyah, mon bârâs, engko' dhâggi' berri' embi' sèttong. Berri' embi'. Bi' sèngko' kor bârâs, bânnè kor ghun kakè embi'. Kabbhi bi' engko' èberri' embi' tong èbângan." Langsung sahabat ka'dinto toron dâri ontana, langsung èmaca'aghi Suratul Fatihah pèttong kalè. Dhâddhi sampèyan salaèn dokter, perawat, dhâddhi peruqyah polè. Mon kèra mandhi mokka' praktek è compo', ta' pa-napa. Padhepokan, kor la jhâ' sat-menyesatkan, èngghi. Ta' pa-napa. Kor la jhâ' nèma'anè, ta' bâdâ panèka ngetes, ta' bâdâ panèka sa'asilat è dâ'-adâ'ân compo' ponapa ampon, kassa' hèlap ghâllu, èngghi. Dhâddhi peruqyah bhâghus, maca Al-Qur'an, maca hadis. Ka'dinto. Dhâddhi ghâlânon, sahabat ka'dinto nèngalè ampon la bârâ, èmaca'aghi Suratul Fatihah pèttong kalè, èsarèpo. Langsung bârâs, kelpes, Pak. Èruqyah. Pas dhi-budhina dâpa', dhing la ghubâr, dâpa' ka kottha Madinah, acarèta dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dân kaulâ ka'dinto toman aruqyah orèng sampè' ollè embi' panèka, sabânnya' panèka embi'na." Pas Kanjeng Nabi, "Kemma embi'na ko' pamèlo?" Bânnè mènta ongghu Kanjeng Nabi, panèka nandhâ'aghi jhâ' ollè ruqyah ka'dinto. Kanjeng Nabi bânnè mènta embi', Kanjeng Nabi sambi kasokan, "Kemma embi'na ko' mata'è pamèlo?" Saka'dinto. Dhâddhi ruqyah panèka ollè, mangkana bâdâ penyakit medis dan non medis. Ah, ajunan mon pas ngowasaè rumah sakit umum ka'dinto, perawat pas andi' peruqyah kabbhi, abo, ragep, Pak. Ragep. Lah, kor la empan sampèyan, dhâggi' lebur, apa napa pasènna? Pelengngen. Molè bârâs. Ah, kan lebur panèka, èngghi. Lebur, menarik panèka, dhuli ajhâr panèka, èngghi. Kèng mon ghu-lagghu aghân langkèn ghâllu mon nyarèpowa. Nah, dhâri ka'dinto para rabu sè padâ molja. Abâli polè ka ghellâ'. Meneladani akhlak Rasulullah. Rasulullah ka'dinto mengajarkan sebagaimana diajarkan dokter. Mangkèn ka'dinto, ajaran-ajaran dokter ka'dinto bâdâ kabbhi hadis, Pak. Conto, kaulâ bân ajunan sadhâjâ manabi adhâ'âr, tatakraman panèka, tatakraman adhâ'âr bân ngènom. Ka'dinto memang ajaran SD, Pak. Ajaran TK. Tapè mangkèn sè profesor ta' ngangghuy, ta' ngamallaghi makè ajaranna. Bânnya' sè ta' ngamallaghi kadhi ka'dinto. Nah, dhâri ka'dinto tersenyum bhâi. Jangan lupa tersenyum, è adâ'ân sakola PAUD. Apa-napa ma' ta' èsabâ' è adâ'ân kuliah bhâi. Karena bânnya' rèng marongo' mangkèn. Lah, pas pon kataon bân orèng marongo', bâdâ napa? Sampèyan terro napa? Terro èhormat ghi. Terro bâdâ napa? Terro napa senyum? Ibtasim tabtasim lakad dunya. Tersenyumlah, maka dunia akan tersenyum. Mon sampèyan tersenyum, malarat sè ghâringnga. Mon sampèyan tersenyum, malarat bhâlâ sè la nyala'a. Mon sampèyan tersenyum, panèka lebur orèng ka sampèyan kabbhi. Dhâri ka'dinto, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ mangkèn coba meneliti bagaimana jibilliyatur Rasul, kebiasaan Rasulullah, cara makannya Rasulullah. Kanjeng Nabi ka'dinto manabi adhâ'âr, Pak, nganjurraghi berhenti sebelum kenyang. Ternyata setelah diteliti, tatakraman minum, tatakraman makan ka'dinto sangat menarik manabi èbahas. Tatakraman adhâ'âr aèng. Bi' Kanjeng Nabi Muhammad, sènga' mon adhâ'âr aèng, mon ngènom, jhâ' nyabâ è lem gelas. Nèka. Bâdâ faèdana. Dhân kaulâ lambâ' toman, apa napa, ngèrèng tentang penjelasan ka'dinto è Mekkah, kedokteran ka'dinto, ternyata setiap manusia ka'dinto menghirup nyabâ sakalèyan, panèka atosan èbu virus maso' ka dâlem èlong. Lerres èngghi, Dokter Hasan. Dokter Hasan. Hah? Dhân kaulâ mangkèn setiap sareng ajunan sadhâjâ nyerghu' udara ka'dinto, atosan èbu virus maso' ka dâlem. Kèng ghâlânon, Pak, kaulâ bân ajunan sadhâjâ ta' nyokkorèn, Bu, sampè' mangkèn. Pangèran aberri' buluna èlong. Karena apa napa? Èsangghâ bi' buluna èlong, Pak, è dâlem. Lo, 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 jhân di maso' ghâllu. Ya, cekka' ka engko' bhâi. Cekka' ka buluna èlong, Pak. Maka dhâri ka'dinto, sènga' jhâ' nabuwân buluna èlong. Èngghi, orèng mon nabuwân buluna èlong èpabersè dâlem ètabu', ètabu', èkaandi' panyakèt judhâm. Yuritsul judham. Tapè, makè ta' ollè tabu', parapi, jhâ' sampè' offside. Mon lakè'an nyambur bân songot, ta' ponapa panèka, nèka mangkèn. Dhâddhi kaulâ mungkin bâdâ sè offside, kèng nyambur bân songot. Sè rèpot, binè'an panèka. Raddhin glowing kèng buluna èlong mèrèng. Kan ta' lebur. Dhâddhi rapi'in jhughân. Dhâri ka'dinto, kesehatan. Kasehatanna kaulâ bân ajunan sadhâjâ jâgâ, tapè kaberse'anna jâgâ. Kaberse'anna jâgâ, kasehatanna jâgâ. Dhâddhi ghâlânon. Èsangghâ bi' buluna èlong, korè asokkor ka ajunan Allah. Alhamdulillah, andi' buluna èlong. Mon orèng ta' andi' buluna èlong, apa nyakèddhân, Pak? Nah, dhâri ka'dinto, manabi adhâ'âr aèng, èpakon toju'. Kecuali Zam-Zam. Zam-Zam, dhâbuna ulama, bâdâ sè makon manjheng. Karena Zam-Zam ka'dinto ampon la tadâ' ponapan. Ampon la cair ka'dissa'. Artèna salamet dhâri virus, ghi' tamba. Malè ceppet mangalir ka bâbâ. Mon Zam-Zam. Bâdâ Imam Syafi'i, pagghun adhâbuwâghi, bhunten. Pagghun èsonnataghi tettep alèngghi atau toju'. Kadhi ponapa carana mènoma? Èngghi mènom. Bismillahirrahmanirrahim. Jhâ' jhelghâ. Bânnè ngan orèng kadhâng cèrèt. "Emma', Lè', aèng, Lè', kacèrèt." Glek, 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 glek. Asa ta' bhâghus, mèrè ka lambung. Kadhi ponapa carana? Nyeddhot. Ah, kadhi bâdâ seddhotna. Panèka seddhot. Seddhot tello kalè seddhotan, ambu. Bismillah, polè tello kalè seddhotan, ambu. Lakaran ta' nyaman, Pak, ta' poko' lakaran. Kèng nyaman orèng sehat, atoro' sonnat panèka ta' nyaman ibadah. Lakaran ta' nyaman, èpraktekaghi kassa ta' nyaman. Èngghi, sè palèng nyaman teppa'na jâng-ojâng kassa alo-pello, teppa'na jâng-arjâng, langsung ngènom, pas langsung ghi' cellep, glek, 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 glek. Kan saka'dinto. Manabi arjâng, langsung adhâ'âr aèng kan ta' bhâghus. Sè saè nis-manis ghâllu, tako' mèrè ka lambung. Mangkana è dhâlem pasa, sabellunna kaulâ bân ajunan sadhâjâ abhuka, èanjurraghi korma. Pas Zam-Zam. Èanjurraghi mon tadâ' korma manis-manis, es campur, es tungtung, terserah. Pokok bânnè ponapa? Pokok bânnè essè orèng sè èdhâ'âr. Panèka bi' sampèyan rasaè ghâllu nis-manis baru aèng. Karena apa napa? Masehat ka tabu'. Ngghi? Nah, panèka. Dhâddhi tatakraman saka'dinto. Ma'lè sehat. Tatakramana dhâ'âr kadhi ponapa? Sammillah. Baca bismillah sebelum makan. Wa kul biyaminik, adhâ'âr kalabân sè kanan. Karena apa napa? Setelah diteliti, koko ka'dinto dhing la èkettok, è bâbân koko ka'dinto bâdâ cacèng sè lekran betul-betul aktif. Lah, sedangkan kok tangan sè kiri, bi' Kanjeng Nabi èpakon bân sè kanan. Karena tangan sè kiri, ka'dinto saporana, mon akèla ngakui sè kanan apa sè kiri? Èngghi sè napa cacèng bâdâ dâlem, Pak. Sè èpamaso'a ka dâlem. Ah, dhâddhi ka'dinto Kanjeng Nabi ampon la ngajhârin. Makan dengan tangan yang kanan. Wa kul mimma yalik. Sènga' dhâ'âr sè è adâ'na sampèyan lor sato'odhân. Dhâddhi ghâlânon, kecuali jenis laèn, ko' ajâm, ko' satè, ghulè, ayam bakar, bâdâ kassa' ta' pa-napa, ta' langkong, pasopan. Mondhuna sè kassa'. Nah, pasopan, bâdâ ajâm, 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 ajâm. Bânnè kadhi kassa'. Otabâ ajrâmak kan orèng laèn. Mon sèttong jenis sè ghuring kabbhi, kè ampon, non sampèyan panèka lor sato'odhân. Jhâ' sampè' acakoè ka non orèng. Èkala', èkala', non. Ta' dines. Èngghi, ta' dines panèka. Èpakon kul mimma yalik. Sènga' bisa haram manabi sèttong jenis. Dhâbuna para ulama. Dhâddhi ka'dinto pakon dhâ'âr. Èpakon jhâ' nyambu' dhâ'ârân kecuali konyahan marè. Manabi menurut kedokteran, sunnah-sunnah Kanjeng Nabi, 44 kalè mon ta' kalèro. Konyahan sakalè dhâ'âr. Èngghi neggu' tasbih dâ'-adâ'na. Awirid apa, Ka'? Konyahan berapa kalè? Atoro' Kanjeng Nabi. Ollè ghânjhârân kèya. Ah, marè panèka. Mondhut polè. Kèng ghâlânon ghulâ bân sampèyan cè' tako' ta' mèlo kadhâng. Ora polè. Nèttong nèng ta' maso' nyambu' polè. Panèka ta' bhâghus ka lambung, ta' bhâghus ka tabu', ta' bhâghus ka kasehatan. Berhenti sebelum kenyang. Apa napa? Bi' Kanjeng Nabi anjurraghi carana dhâ'âr saka'dinto, Pak. Èconto'aghin bi' ghulâ ghi, ta' apa napa ghi. Kèng jhâ' yonjhângan ghi. Karena apa napa? Kalau membedakan tradisi, ka'dinto dhâddhi patenna' makè sonnat ta' bhâghus jhughân, Pak. Èngghi, tong ghulâ-ghulâ mangkèn maso'a ka mall, abhâlânjhâ ka mall, pas ban-surban akadhi ka'dinto. Sènga' ètoro' satpam, Pak. Tèngghu teroris lagi. Ta' bhâghus kèya mangkè asurbanan. Bâdâ neng-kennengnganna kèya, mon maso' ka mall pagaul torè. Kan saka'dinto. Èngghi, jhâ' aghâjâ' torè jhung gaulân. Gaul tapè abhâjâng. Èngghi. Saka'dinto manabi adhâ'âr. Nah. Nèka Kanjeng Nabi apa napa ma' ngajhârin saka'dinto? Panèka nè pokang sè kanan, nekket tabu'. Ma'lè lekkas kennyang. Tadâ' sampèng apa-napa, ghâllu, nah. Ma'lè lekkas kennyang. Di saat minum, dhing jâgâ, bâdâ kennengnganna nyabâ, bâdâ kennengnganna aèng. Ah, di saat bâdâ kennengnganna aèng bân nyabâ, dhing sa'-pasa'an marè abhuka, mon abhâjâng maghrib, ta' kèra ngonca', Pak. Bânnya' kan orèng Ya, ngonca', Lè'. Kan bânnya', kan? Gara-gara pasan, apa, buka puasan bânnya' ghâllu. Panèka ta' bhâghus. Bi' Kanjeng Nabi ajhârin saka'dinto. Subhanallah, Nabbhi ongghu, iman dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Sampè' ponapa sè èlakonè Kanjeng Nabi Muhammad tadâ' sè sala, bahkan terbaik ka'dinto. Secara keilmuan, secara kedokteran, panèka terbaik. Torè ta' asakalangkong kadhi ponapa è bulân Molod ka'dinto. Ghulâ sangat salut, bâdâ maulid è tempat ka'dinto. Karena apa napa? Bânnya' orèng kaloppaèn ka Kanjeng Nabi. Makè la abâ'na ngakan ka Kanjeng Nabi. Adhâ'âr ka Kanjeng Nabi mangkèn kabbhi. Coba tadâ' Kanjeng Nabi. Ta' kèra bâdâ rèng jujur è kanto, Pak. Coba tadâ' Kanjeng Nabi. Ghulâ non patang coco, Pak. Dâri ka'dinto dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èajhârin ressèk bi' Kanjeng Nabi. Èajhârin atatakrama. Adhâ'âr bhâi atatakrama. Manapa, marèn adhâ'âr tatakraman, jhâ' sampè' macco tanang è sabellunna, ponapa? Butèr-butèr sè è tanang ka'dinto bersè. Dhâddhi manabi adhâ'âr abâcco ghâllu, marèn adhâ'âr abâcco. Tapè sabellunna abâcco ajunan sadhâjâ kodhu pabersè. Carana pabersè, totop bân sè kiri, pabersè. Padâ nèka. Tako' è adâ'na bâji'. Bânnè, Pak. Oh, pabersè. È adâ'na orèng. Panèka ta' sopan, Pak. Èngghi. Salastarèna adhâ'âr èsonnataghi membersihkan sela-sela gigi. Kè'-congkè', Pak. Sonnat kassa, Pak. Èsonnataghi, kor niyat atoro' Kanjeng Nabi. Sènga' jibilliyatur Rasul kodhu bâdâ niyat atoro'an, lho. Malè enga' malolo Kanjeng Nabi. Kè'-congkè'an niyat kaulâ atoro' Kanjeng Nabi. Kèng jhâ' kè'-congkè' è adâ'na rèng adhâ'âr. Kan bânnya'. Èjhâng-onjhân. Yâ orèng ma' cè' kadhâng ghulâ ta' dhâddhi sè ngakan, Pak. Èngghi sènga'. Ghellâ' non ta' langkong jâ-kajâ ghâllu maso' ka lem jeddhing. Atabâ mon cè' maksan, ta' langkong ma' kèng cè' tesel kèta misalnya. Totop. Ta' langkong, anu, menghindar sè ka'dinto. Manabi adhâ'âr bâdâ sendok, angghuy sendo'en, bânnè pas ceramah, ghân. Karna bânnya' makè kowa kadhâng sendo'en ta' èangghuy, ènga' rèng nyarè. Odhâng, Pak, araghâ kadhâng. Ghellem kowa, Pak. Ta' dhâddhi sè ngakan, Pak. Apa nèka ghellâ' non? Mon abisa ajunan torè-torè angghuy tatakrama è bulân Molod panèka ajhâr tatakramana dhâ'âr. Aniyat atoro' bân lebur Kanjeng Nabi, insyaallah ta' abit amèmpè Kanjeng Nabi. Amin. Panèka mon kèng lakrana toro' adâri ka'dinto dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ jhâ' bit-abit, kaulâ ghi' lanjur ka Bhângkalan polana. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, malar moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhi èlmo sè barokah. Sala lopot nyo'on sapora sè bânnya'. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.